caranya, nah, dedak sedikit, kemudian masukkan ke dalam air yang sudah disiapkan, air bersih yang baru. Nah, celupkan aja seperti ini. Nah, nanti kita tunggu selama 3-5 hari. Nah, nanti si nyamuk itu akan bertelur di sini. Nah ini telurnya guys. Nah, telur-telurnya nanti menetas, dan dalam 2 hari nanti akan sebesar ini anakan jentiknya.